Acquista anche tu il profumo di rose. Se un uomo ruba un fiore per te, sotto sotto... O è mariuolo, o vo' fa'. Arriva sole blu per il tuo bucato. Ecco l'uomo del sole blu. Scusi, perché c'ha le dita sul naso? Pecché esco mo mo 'a dint' 'a na vrancata 'e cazettina. Mamma mia, che friddo, fratè! Buongiorno, mi date uno stock, per favore? 84? 84? No, datemmello d' 'o 2017, avesse 'a essere scaduto. Shh, shh, silenzio. Ma pecché stu silenzio, neh? Shh, parla Agnese. Ah, nun 'a da' retta a chella, chella è na sciacquetta, va facenno sulo marchette. Non tutti hanno la possibilità di avere i denti, specialmente a una certa età. E allora usa anche tu senza dent. E te spontano 'e cozze ca mmocca. Uah, che bella femmina, rinda na Ferrari, ma 'o marito che da tenè? Pascà, 'e corna! Gennà, tengo 'o cazone 'e Enrico Coveri, 'a maglietta 'e Sergio Tacchini, 'a cinta 'e Trussardi, 'a giacca 'e Valentino e 'o slip 'e Fiorucci. Uà, ma che sfaccimma! Nun tiene niente d' 'o tuojo! Cirò, 'o ssaje, muglierema s'ha fatta a una. Ma ll'anema d' 'o cornuto! E tu nun dice niente! Se vai allo stadio e vuoi lanciare una lattina, Lancia una lattina di Coca-Cola. ma tutte le lattine te rompono 'a capa. Sì, è overo, ma Coca-Cola di più. Comprate il nuovo disco del grande Adriano Celentano, 55.000 baci. Scusa, ma nun erano 24.000 i baci? Sì, ma Adriano 'e mettette 'a bong e con interesse roppo tant'anni so' addiventate 55.000 baci, il nuovo disco di Adriano Celentano. Buongiorno, scusate, Salomè, vorrei un pacco di biscotti della nonna. Qua volete? Quelli della nonna. Scusate, e io saccio 'a nonna quasi piglia. Se vuoi conquistare una donna, usa il deodorante Arrogance. Basta una sola spruzzata e poi... E poi vedrai, 'a zoccola comme te zompa 'ncuollo e vai sicuro a movimento. Nun ce 'a faccio, nun ce 'a faccio cchiù. Questo video è una produzione di Napoli è sempre bella, pagina Facebook, canale YouTube. Il video non è scaricabile, non è pubblicabile.